prop forward. Chwaraewr sy'n licio dim byd gwell na pethau rhwng eu goesau nhw a bach o rough and tumble. Ni'n meddwl ta siow rygbi oedd hwn. Anyway, ta fe, dwi ar y hynt dros Gymru gyfan i chwilio am y prop idol nesaf Cymru. Ond beth sy'n gwneud prop idol? Gawn ni ffindio mas o fe? Fi'n edrych am prop idol newydd Cymru! Come on! Prop idol! Prop idol! Na, pwy yw dy hoff prop? Paul James. Oh, Dai Bryant o Castell Newydd Ymlyn. Any of them because they're just nice and bulky. What's his name? Dewi Lake? Dewi Lake? Is he a pro? No. Jack Morgan? Jack Morgan? Is he a prop? Hey, fi gyda proposition i ti. Ti'n meddwl bod props yn sexy, ne? Big is beautiful, so yeah. Yeah? Props are sexy. All right, Lizzo. Come on. They put the ball over the try line, they're the sexiest men on earth. Oh, all right. Dodge the rugby boys, nag I wedi i. If they're playing for Wales, yeah. Sexy as fuck. Yeah? Rugby boys. Ych STD Central. Reit, dwi wedi ffindio cwpl o tight heads fan hyn. Eich challenge chi yw tynnu'r teits off eich pen, a pwy bynnag sy'n tynnu nhw off, y mwy gyntaf eich bosib sy'n ennill, reit? Barod? Go! Fel rhyddhau 2 gondom. Oh my god. Come on, boys. Yeah! Da iawn, yeah! Come on. Ti'n gallu gwneud best scrum face ti i'r camera? Na, achos pan fi'n scrum, fi'n edrych fel fi'n constipated. 1, 2, 3, squeeze! Yeah! Go on! Yes! This is a steam! A chi yw prop idol nesaf. Oh my god, Derek! Beth sy'n neud prop idol dda? Cryfder, sporting generally massive. Woo, me? Bit of cushion for the pushing, that's what I'd say. Bogi. Sgwar, Yeah. a sy'n gallu mynd mewn full belt. Wel dyna ni, props rygbi Cymru. Chi ffili byw gyda nhw, chi ffili byw hebddo nhw. Ond os ych chi'n meddwl bod chi yw prop idol nesaf Cymru, cysylltwch ar raglen. A felly ddau, a camerau Jonathan, lawr i gael fy sport yn eich clwb chi. Come on! Siwmai a chroeso i Cwmtwrch. Le mae Cwmtwrch? Hyn o'n i am gwrdd â contender gyntaf prop idol Cymru. Beth yw enw ti, boi? Enw fi yw Iestyn Roberts a fi'n wario Clwb Rygbi Cwmtwrch. Dyr yma, big boy. Dyr yma. Shwmai? Siwmai, ti'n iawn? Ie, iawn ti. Good a chan. OK, 3 gair i ddisgrifio ti. Doniol, Ie? cryf Ie. a olygus. Cytuno. Oes gen ti celeb look-alike? Gareth Thomas, Ospreys. Ti'n meddwl bod props yn sexy a pam? Beth sy'n gwneud ti'n sexy? Gwallt fi, Ie? llygad fi, y stael fi. Ie? Ie. Beth yw go-to karaoke song ti? Love Story, Taylor Swift. Ife? Swifty. O, Iestyn. Reit, Iestyn, ti'n mynd i roi hwn yn dy gig di, sy'n hwnna'n iawn. Ie, fine. A mae rhaid i fi dyfalu os taw enw prop ti'n gweud, neu Ie. canu can bop. Iawn? Ie, fine. OK. OK, reit. Fanta ti. Right. Hard jazz. Huh? Night. Gimme a man after midnight. Come on! Hot. Yeah. That's Boom. You're mistake. No. Gwenllian. Hers. Prop. Gwenllian. Hers. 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 Gwenllian Pers. Os
Wrth cwrs ysgwentlu o'n pers. Alli di gweud rhywbeth am Cwmtwrch i fi? Fi byth di clywed am y lle. Clwb gorau yn y byd. OK. Ardderchog. Iawn. Neu gen i'n waraeth a dda, ond ni'n cael crack dda. And I love a good crack. Sut bys y boes Cwmtwrch yn disgrifio ti? Ar y bench lot. Oh, Iestyn! Ti'n meddwl mai fe yw prop idol nesaf Cymru? Oh, wrth gwrs. Yeah? Yeah, dim doubt o gwbl. Yeah? Yeah. Come on. Cos size y boi? Wel, fi di nabod Iestyn ers o fi di cael ei geni, a mae fe'n boi, ti'n modd, all right. So i ti gweud unrhyw beth arall, ti'n modd? Yeah, he's all right. Yeah, he's all right. Wyt ti'n hoffi chwarae'n brwnt? Cwpl o flynydde yn ôl o fi'n temper bach da fi, so... Da fe? Na, fi'n iawn nawr. Ti di bod i therapi? Na, fi ar y bench na. That's therapy in itself. Yeah. Mae da ti amser i feddwl. Yeah, Ware teg. naughty step. Naughty step. Reit, pan mae props yn sgori, maen nhw'n sgori yn steil. Felly, jump off y trampolin na, a gawn ni weld beth ati. O'n i'n meddwl ta prop idol oedd hwn, dim plop idol. Come on, Iestyn! Come on! OK, mewn 15 eiliad, dweud wrthai pam dylse ti ennill prop idol. Achos fi'n legend. Na gyd. Y bench. Wythnos yma fi yn y brif ddinas i gwrdd â contender nesaf Prop Idol Cymru. Tymod mae siap sydd ar Bethan o tîm merched Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Gen i ffindio mas o fe? Beth. 3 gair i ddisgrifio ti. Go. Byrdd, Yeah? mam, Yeah? ag doniol. Yeah? Really? Tic tic. Ti'n meddwl bod a ti celeb look-alike? Danny DeVito, possibly. Fyswn i'n dweud. Pa fath o bethau ti'n licio wneud yn amser sbar? Dwi'n neud stand-up. Wyt ti? Ydw, ie. O, neu rhywbeth fyny de. Yes! Beth yw go-to karaoke song ti? Dwi'n lyfio ballad, so bys ma'n gofod bod yn fel... do you hear the people sing? Rhywbeth fel yna. Singing the songs of angry men. Beautiful. Reit, i fi wedi gwrando ar y can drum and bass ma'n really fucking uchel. A i ti mynd i canu can arall. A mae rhaid i fi dyfalu beth ti'n canu. Good? Ie, can gyntaf. Tragedy! Na, tragedy! Tragedy! Yes! Da iawn. OK. Dani yma o hyd! Dani yma o hyd! Amazing, ni'n winning. Oh. Dwi'n, I'm a Barbie girl. Dwi'n gwybod sy'n neud hynny neis lawr. Ooh, gwallt hir. I'm a Barbie girl. Barbie. I'm Barbie girl! Yes! Da iawn. Paid a bod ofn. A bod Paid a dy gar, bod ie. ofn. Y beth yn dy galon! Paid a bod ofn. Gwych. What ydw? Come on! Yes. Sut fath o glwb yw i? Hyfryd. Yeah? Ni'n croesaw gar, ni'n crew just mas i joio. Dwi'n gogledd, pan dwi'n rhaid mas. Allan i fwynhau. Yeah! Come on! Dwi'n bod lawr yma di hyd. West is best. West is best. Mel, beth sa ti weid am Beth? Mae Beth yn ffantastig. Mae'n chwaraewyr amazing. Mae wedi bod da clwb o dechrau 8 mlynedd. Pocket rocket ni'n gael iddi. Ni'n rhoi bel iddi, off o hi. Sneb yn gallu stopo hi. Ife hi yw prop idol nesaf Cymru. 100%. Mae'n heiddi bod. Come on, Beth. Come on, Ti'n Beth. ti. Come on, Beth. We got you, girl. OK, Beth, gaf fi prepare ti am proper army. Barod? OK. Go on, Beth. A fi, echa. Slow bach. Slow bach. O,
So fach. O, go! Fyna! Ie! Proper army! Best diolch am y sgwrs na, achos bod e'n fucking freezing. Mewn 15 eiliad, lawr y lens fel la, gwed di pam dylse ti ennill Prop Idol Cymru. Cos bod fi wedi cael y fforsio i fod yma, maen nhw, mae'r merched hefo plant fi yn y car, a dwi'n cael mynd nôl at nhw. Ond i bai bod fi'n ennill hwn. OK. So, please. Fi yw Frazer Harris o Clwb Rygbi Ffwrnes, a fi yw Prop Idol nesaf Cymru. Bring in my prop. Hello. All right. Ti'n iawn? Yeah. 3 gair i ddisgrifio ti. Oh, wel. Hwna'n anodd i fi. Golygus. Yeah. Tic. Tank. Tic. O, o'n i'n anodd. Cydlu? Cywod cydlu, cydlu. Ti'n cydlu? Ie. Ti'n cydlu? Oes gen ti celeb look-alike, Frazer? Wel, i fod yn onest, pobl yn dweud fi'n edrych fel Dwayne Rock Johnson. If you ordered him off Temu, neu rhywbeth fel yna. Ti'n meddwl ti'n fussy eater? Rhy fussy. Wyt ti? O, ie. O, beige food. Sa'n offi'r gwyrddys ni. Salads a bethau, but do salads when scrums? No. They don't. They don't. Right. The challenge di yw cael yr yfale o'r cream, o'r beans, o'r dŵr a o'r fflwr. Ti'n barod amdani? Yeah. Yeah? Yeah. Let's go. Iestyn! Woo! Frazer! Yay! Rhechyn trwy'r nos nawr. Oh, what is it? Alli di golchi dy wyneb nawr. Cer amdani. Beanie creamy water. Come on, mae'n happy. Pass. OK, any'n dda. Da on. You got this, buddy. You got this. Cer amdani. Yay! Da iawn, Frazer. Come on. Ti'n meddwl bod ti'n well respected yn y clwb? Well, Obviously not. nah, probably. Ti'n meddwl he's got what it takes i fod yn prop idol? Na, sa'n credu. O, pam ni? So felly dal Bill yn iawn, so... Ei, Frazer, siwr i ti'n handlo dy fel i de? Wel, gawn ni weld nawr. OK, mae rhaid i dala mor gymaint ydi gallu, reit? Gwyrach an. OK, beth sy'n ni gynta? Frazer, ti'n methu cael blue balls? Loads of times. Ar y peth! Frazer, the fucking kangaroo! There's a fucking room. Yeah! None? Ti'n barod am hwn? Yeah. Fi'n sorry am hwn. Barod? Yeah, go on. Do it. Oh. Yeah! OK, diolch am y sgwrs na, Frazer. Fi'n teimlo fel fi'n nabod ti nawr. Mewn 15 eiliad, gwed lawr y camera fyna pam dylse ti fod yn prop idol nesaf Cymru. Dyle fi bod yn Prop Idol Gymru oherwydd fi'n raw sex appeal a fi'n lean mean scrummaging machine. Siwr i ponis, dwi nôl ar y hynt a dwi am gwrdd a contender olaf Prop Idol Cymru. Gawn ni weld pwy sa ni, fe? Fe nhw yw Gareth Morgan o Clwb Rygbi Llandeilo a fi yw'r Prop Idol Cymru nesaf. Gareth,
Dere cael sgwrs fan hyn. Siwmai. Mae ffrind anwyl. Right, Ti'n iawn. Good, diolch. Gwyrychan. 3 gair i ddisgrifio di nan. Bywiog, doniol, clown, Clawn. falle. O ti bach o class clown back in the day? Pan o'n i'n disgybl ond dim ragor. Ti'n athro nawr? Dwi'n athro nawr, ie. Ond beth ti'n gweud i'r class clown nawr, de? Gweithio nhw biafio fe. Ife? Ie. Hypocrite. Disgrifia prop style ti ar y pitch. Hoffwn i'n meddwl bod fi'n gweithgar a bod fi'n bwrw bob ryc am beth, ond so'n credu bydd y boes arall yn gweud ni. Na? Popol lan fan hyn efo fonco, falle, cerdded. Falle cerdded bach gormod o ryc i ryc, ie. Ife? Oes gen ti celeb look-alike? Sa'n siŵr. Ryan Reynolds, rhywun fel la, falle. Ie, neu Hugh Jackman, falle, achos y barf, falle. Heb hwn a hwn, ti actually gyda gwyneb fel Ryan Reynolds? Arbennig, ie. Wy ti yw prop idol nesaf Cymru? OK, hwn yw'r gêm. Reit, i fi mynd i spin o'r olwyn, pwy bynnag mae fi'n gladnio ar, wy i'r pen, reit? Iawn. Pwy bynnag sy'n cael yr wy heb diberwi, yn smasho rhwng nhw, 2 waith, nhw'n colli. Iawn. Good? Ie, bat y gars. Go. Cynni off. Barod? OK. Aw! Iawn? Ie, Iawn. Pwy? Stitch up. Go on. Wyt ti'n barod gan? Ie, cynni off. Go on, ne? Barod? O, 1, 2, 3. Smash, baby! Pa fath o glwb yw Llandeilo ar FC? Clwb cymunedol, clwb sy'n neud lot i'r ardal. Nath ni helpu sefydlu Clwb Rygbi Cymru, un o'r clybiau reiddiol, ie. Iasi? Ie, Clwb dy ffeim. Gareth Morgan, Gareth Tingarn. Boi amal yn hwyr i drino. Ond mae Llandeilo yn eitha agos i galon e. Ond yn anffodus mae'n meddwl bod e'n bari John Llandeilo. Ond yn anffodus i fe, mae ffili cico na redeg, so dim lot yn mynd yn anodd e fanno. Beth mae Gareth fel yn yr ystafell newid ar ôl games? Mae'n eitha anghyffredin iawn i'r cymarau a baes eraill. Bach yn rawdi, we? Mae'n digon o sŵn da fe. O, wel. Mae'n rhaid ti roi'r gymshield na mewn. Okay. Canu'r canau sydd ati fyna, a mae'n rhaid i fi dyfalu pwy ti'n canu. Okay. Deall? Banta ni. Good, let's see you. Ble? O, reit. Beth yw'n hwnna? Afon y môr. Ie. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles. All that you do. 1,000 miles, 5,000 miles, 3,000 miles. Beth yna? 4,000 miles. 500 miles. 500 miles. Okay. Diolch yn fawr am y sgwrs na Gareth. Diolch yn fawr. Ges i mas draw. Mewn 15 eiliad, allai di gweud, wrth o'n i yn y Gymra, pa Gymra, fan hyn, pan dylse ti ennill prop idol Cymru? Fi ennill prop idol Cymru, achos fi'n dod o'r clwb gorau yng Nghymru, Llandeilo, a dyna fe. Dyna fe? Job done. Helo, siwmai, Ceri sy'n ma. Dwi wedi gadael Cymru i ddod i synnu Awstralia yn anffodus i chi. Ond, nôl gytre, gathon ni lot o hwylas prif yn trial ffindio prop idol nesaf Cymru. Nawr, gai atgoffa chi moyn cystadleuwyr. Beth sy'n gwneud ti'n sexy? Gwallt fi, dygad fi, a stael fi. 3 gair i ddisgrifio ti. Byrdd. Ie? Mam. Ie? Doniol. Fi raw sex appeal.
a fi'n lun mi'n scrummaging machine. Heb hwn Ie. a hwn, ti actually gyda gwyneb fel Ryan Reynolds? Arbennig. Jiw, gatho ni sport boys, and you're all winners in my eyes. Ond fi wedi gadw Sara Elgan i cyhoeddi'r enillydd yn y studio. Nawr, fi off i ffindio cocktail. OK, ella i gyhoeddi, taw enillydd Prop Eidl 2025 yw, drumroll please. Gynulleidfa, drumroll, diolch. Frazer o Clwb Rygbi Ffwrnes. Y Frazer yn ymuno i nawr, noswaith dda Frazer, cof ti fyna. Llongyfarchiadau, mae fe'n dipyn o'n rydedd, yn amlwg. Be mae'r teitl mae'n meddwl i ti? Eitha sioc, i fod yn onest. Yn meddwl oedd eitha cystadleuaeth, eitha tyn, i fod yn onest. Mae'n neis ennill rhywbeth, achos lot o sians chi Ffwrnes ennill i byd o se, so mae'n neis i ennill rhywbeth. Wel, typical Rhyw Sara yn fwy yn dweud na, fe. Ie, Rhyw Sara fan hyn. Egna, beth yw'r motto di fel prop? Wel, i fod yn onest, edrych arno fi, fi'n picture health, so fi'n often yn dweud, Salas don't win scrums. Salas don't win scrums. Right, wel, ti di ennill, no expense bed. Cris ti arbennig yma. Sa'n gwybod quite lim nhw wedi cael. As ffitith hwn ti'n mynd yn miracle. Ti'n sgwef fel ffrog, fi'n credu. Ble ti'n mynd i gadw fe? Ti'n mynd i fframo fe neu rhywbeth? Ie, probably. Rwy'n am yn tobl Ffwrnes. Gyda'r Wall of Fame ni. 100%? Dwi'n lan yn y clwb, ac sy'n lot internationals yn dod yna i fod yn onest. Per y grindon yn nhw. Sara, cael ei mewn y gloi, cael ei mewn. Right, diolch yn fawr ti boi, a joio'r dati.